ититигер ого оньюр кукулата билле улаханар ололарытын үгүз көрөтчүлөр бит кыз оголордох жон мин кытарысы билер болуктакыт крахажыротан үгүз жон кумаа кукуланы растан таңымнаран диван диэн орона оньябыта үгүз болуктак онтон билигин же кукулаларга ара сэлбэге диэлер киренлер же кукулалар бут сайда тураллар олордон бир дестер Анна Бочкорёва салгы кени сахалы кукулаларын кытары билсияган Аня ого көрәп дәгәттән тулалы рәйгәтә лично спыгыннан сайды тигәр бастыкы онюдыра улахан солтаны ылалар дигән сананын сылайтыран осколар дәгәттән бибейдә бит рәхнатны улаха киләр бит әнамно бир сылы болла. Куголлар таңастарын ете тутах киһитә Любовь Владимировна тигәр. Аноха Аня маңна юта әрекес кере ою эскиһин кумага төһәрәт септәх материалы таланылан бәлемнир. Куголлар семәхтәрен хорда мандардан устан ураннан Аня бәйте тигәр. Кукула истастартын яха органаллах именно оннюрларгар. Ол таханан буса хасиренере хинер болбакка тасны дилон кемя баллар. Билекин бие кукулар бит Израильга бар, Германияга бар, Кореяга баллар, Москвага баллар, Санкт-Петербурга баллар. Жаннар манна әбәлере, сенлерге аратлахан идалар, или жаннары бәлере келеге жаннар алан баралар. Оғысас кәрі кемнерін кергетер айылғылақ кәрічәне иннегетін маңы таңаға өсі кергейін тұпсан сақалы соңы тие таңыстаны дей бірдіне ұғайылыны. Итені бұлаңы кенеға қаны ол кукула бар болу. Екі тенші маңында сайын ұтылы бұд молодежный форумға кітті ғатудым, Синергия Севера. Ол форумға бұл проектіна кітті ұтым сақалы кукулалар, оғыларған айылақ ден. Онда ғран Гран сүйбітім. Кәрі әйге әңәрді ғистің ейі ұралақ үліхі тұтчат қолы бір кейді, аңе тахарылақ үліте үті үтіміктәқ, айылғылақ үліте үйеләқ болын.